Ҳаҭыр зқәу ҳауаажәлар, шәара шәахь схы нарханы исҳәарц сҭахуп, иахьа имҩаԥысуа апарламент ахь алхрақәа рымҩа азбжак ҳанысит. Ҳаԥхьаҟа ишьҭоуп аҩбатәи атур. Уи иааиуа амҽышаҽны имҩаԥысраны иҟоуп. Аха арҭ амшқәа рзы алхратә гәыԥқәа ирыдгылои дара акандидатцәа рхаҭақәеи реиҿагылара амҽхак арҭбааит. Уи иахьакәым ахы археит. Ирблит амашьына, иҟалеит ахысра, агәыԥқәа рыбжьара аимак-аиҿак аизҳара иаҿуп. Зегь шәахь ааԥхьара ҟаҵо иазгәасҭарц сҭахуп. Иазхоуп аҳәынҵәа еигәыдҭәалара, азакәан мҩа аныҵра. Ари ҳара ҳҳәынҭқарра ҵызшәаауа усуп. Зны-зынла ҳазнысыз аамҭақәа ҳгәаларшәо, иахьатәи ҳҭагылазаашьеи ҳҳәоуеиқәымшәареи ҳрылацәажәауа иаҳҳәалоит, иҭахаз ҳаҷкәынцәа абарҭ аусқәа рҵыхәала нарцәгьы ҳнарышьҭуам ҳәа. Аха рыцҳарас иҟоу, ҽаанкылашьа ҳақәымшәар, зыԥсы ҭаны иаанхо, уаҵәтәи ҳԥеиԥш ҳәа зызхәыцуа, убарҭ рхы ахьырго рмоуа иҟаҳҵар алшоит. Анцәа иумҳәан, аха рыдгьыл дара иртәымкәан, иԥсыз дахьыржуа рмоуа. Абас ҳмыхьырц азын иаҭахуп аизыӡырҩра, аҳаҭыр еиқәҵара, азакәан ақәныҟәара. Аӡәгьы азин имам ихатәы интересқәа рзын зықьҩыла аҵеира рхы зқәырҵаз ахьыԥшым Аԥсны аҳәынҭқарра алахьынҵа ашәарҭа аҭаргылара. Аҳәынҭқарра иахьазы иалшо зегь ҟанаҵоит, алхрақәа ҭынч мҩала, закәан мҩала рымҩаԥгаразын. Агәра згоит, ҳамч-ҳалша еилаҳҵар, аҳәынҭқарра аргылараҿы даҽа мҩакгьы хьыӡла-ԥшала ҳшанысуа.